Jubilee ningkan 25 nangplengtanglo. Lake Arnam ahirjunelo, Arnam akerak lale itum chinilonang. Labangso mondoli kecheng atum, kechengsi mondoli member atum ke, penang an atum ke pirthe pen Langparai damdetlo ta. Le. Labangso along-e ningkan 25 along-e Arnam nang-eraplo pu a-angthek a-arlong abangke itum Arnam Po lapen Sopo lapen Karjong Kangthir amen pen neli ingpu. Mo photo mondoli committee pen, lapen kaprek rat atum photo katuli aphan setame itum along girja juje tame lo, non ke bel ketheng Jubilee, bel ketheng apor apor itum secretary pen na. Jasemet Bungdem. Chur Bungdem ya ni. Kopai keme, mokang mokang, kadokave ta, lason Jubilee amei palon long ke kevang amondoli tin, lapen helo hela ke kevang missionary, kopai ke rok kadokave aphan sita, Pu Jisu Khristo amen pen nangtum aphan kardom pilo. Lasi mondoli aphurkimo alam ningje nangji pu neli chek pensi ningjepo. Neli hala Sorot kepara neli korte Karlitang kemudam akolo neli korte Horen Tisso alangli le dona korte alangli si ningjeji apotlo seta alangli nelitum pen payo tanglo. Lasi, labangso amondoli asonsi keseng ma, labangso alam chek pensi neli ningjepo. 1999 aningkan, Badong mondoli alongsi nelitum missionary atum pen jubidunsi, halabangso pen hisap dam pulo tangte pini arni an labangso mondoli lake arta ningkan ingkoi ra kechoklo, labangso. Lasi lapuson ahut choro nangkoklo, chingki chethan nangkoklo sita, kalitang, ilitum Evangelist Monsing Rongpi, lapen Chongnihang pen Sainghi, alangtum sita nangkidodun pilo, lapuson engagement ho, lapen Pastor F Lalhmingthanga, lapuson ahut choro parpilo, chipidundik, lapen Evangelist K Lalrammoya pusi pu, alangli anta choro parpilo, lapuson ahut kosonsi la cheraplo, mondoli keseng nuni ok thanma pu alangli sita nangcherapdun chetodun apot alangliphan ta kero anong kepon nangkoklo, alangli pini arni ladak botol bukan nene dan joine nangchetong nangthekthedetlo, si alangli non Mizoram si dolo, alangli retire tanglo. Lasi chorolo, kadokave atum aphan sita apor lapen amor aphan nangkok pusi pini arni, pini aphansi Umchira Presbyterian Mondoli amen pen, alangtum kadokave aphan ta Hemphu Jisu Khristo amen pen kardom pilo, kardom. Rat atum do-an ta labangso aro kaning karchoji aphan aning aklong pen chodaisi sai do-an pichun bom. Baduta labangso asai keklem bom un ahut kapasimu mate kapasilun avepin pen nelitum ning isi pen labangso asai kechun pon thek pen pini labangso karcho amei talon pon long. Laso aputhak along nangkecherapdun jasemet pen Arnam alam kirtan keme karjong an nangkevanpi ji aphan kangpai tang Reverend F, ilitum Field Secretary lo, alangli Lalphakuya, alangli sitame apor ongpik lapen asai ongpik angbong pen asai chi-osi, patumi apor pen nangbarsi kedam nangpe. La karjong an ilitum aphan nangkesik piji aphan lo. Lapen thu, letu pini arni ilitum labangso committee mate labangso kangduk kardom amei ahut ilitum aphan ali ra lo, tovar ta hingno nangjo, asong asong. Arve tomon ke nangjoksi, tovar kesiksak ke nangjo nangli thit patolo. Lapen, tumulong, pini labangso Jubilee along nangchetongdun Field Secretary pen damlo, Presbytery Moderator, lapen Pastorate arlo keja atum, lapen prekjam Pastorate pen kevang Diphu pen, lapen Ingjirmari, Saiye Central Ingjirmari keja atum, lapusonsi Pastorate Adim abangke ningkan 23 Umchera Mondoli dangkle tang. Arnisi pen labangso apor ahut alam kethanji aphan Mondoli Committee pen neliphan CNC Mizpah lapen Sen angbong, la elo, lapen pulo. Tovar soding si anta, tovar soding anta, Hemphu si ephan ranglo, lapen la kerap arlong si amen. Asolan tangsi kapuri putha, udaro udaro nama dora. Ilitum labangso Umchera Mondoli, itum amondoli, Silver Jubilee mohet. Mondoli akai along itum apo ke Abraham Tisso. O, alangli thanlo, ne, atuve, atumi pen, labangso alam, kai alam itum arjulongpo, jumepikpo, pusi neli mathalo. Jumepik pen nangthang kethang lo setame, ihe. Arju dorde. Seta arju dorde pu setame, labangso amondoli ke alam nangjapolo puke klardam. Pini labangso Hebrew nangkeja. Labangso mondoli ke kesengcheng ahut ke nangkedo atum ke penang an nangdo tahai. Chepedumpikpo, lapen labangso mondoli aphrang ra kedamponbomji aphansi ning aklong pen nangkachehonai atum penang an dolo, puke theklonglo. Lapusi labangso Hemphu Jisu Khristo ke itum aphan nangkeja abang. Pini labangso Umchera mondoli nangkeja abang ke ahok a-arnam helo. Ahok ke arnam pulotangte labangso Umchera mondoli ke hidapo akedet. Seta pini adap chongmotsi labangso mondoli member nangchangbom, thirbom, karbom, ahe tangmebom, lapen karjong ahin setame kekam kachejor ponbom. Athe kapello. Mondoli asar atum keme kena apot ma kali. Missionary atum ke mesen ma, mesen apot ma, lapu kali. Deacon atum lapen mondoli nimarli atum, alanglitum nangkachehonai kena apot ma, pu pulotangte, lapu kali. Athe abang ke arnam nangkeja pon abang. Jakong kethe abang arnam. Mondoli committee along ning isi nangkepi abang. Lapen ningduk, ninglang atum aphan,